Bukur hari nari ko. Mankha muya. Norok hinmano tamo se muya mang, muya mang, muya mang chai man hinwi. Norok khe ma chaya tong ta nai simi video nai simi. Khe tongo sidi. Hello friends, sari kaham, sari kaham, sari kaham. Jotono no haino hai lamsok phio sarik jorao ani video o. So, ang tabuk haino hai thangna nai phio ka muya phainani. Norok hinmano tamo se muya mang, muya mang, muya mang chai man hinwi. Chai bo mano, muya wngkha chini Tiprasa rokni bagwi onek mui kothok. So, phaijak khe bisi kok saya kwrwi muya phaina phaisingo lam rwlai siwan ta, hai bana lama to wai wngsi yango. Thanglai sanai muya phaima di bolongo. Let's go, milte hain aap logo se jungle mein. Actually, muya chanani emni khe ano akai ano. Hai phano ang le aswk ma chaya se do. Tangwi hinkhe je regular vlog nainai rok saio tam bagwi. Khe ani operation ni kwsa hamya kho. Haini bagwi ang muya ma chaya. Ang khe muya khe motok, kwsa rok, motok kwsa bari o hinjago wngkha ba. Ani bagwi muya ma chaya ta khe. So, hai khe sokphaijak kho ta ang haino hai video no bwskango pholokna bagwi, nokni bagwi. Tamsa pere pere. Si khorok, khorok dang tokha hwno. My God, thampui wa. My God, thampui wa. My God, thampui wa. My God, thampui wa. Warjagwi nokni bagwi bag twi o. Guys, ये सब क्या होना पड़ रहा है खाने के लिए, पेट पूजा करने के लिए ये सब करना पड़ रहा है। समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना? I know, you know, है ना? अच्छा है। Muya. Sokphaikha do o bagano norok, thangnai vlog o nukha na je ang oro muya phaimani. Hwnkhe tini o mo ang haijaknai oro no oro tei kongnwi kongtham. Nai tongdo. Bolong ba se kok saya, muya phaigrana. Bolong ba se kok saya, muya phaigrana. तू समझा? हाँ। नहीं, तू समझा नहीं। Wow. One, two, three. Khoroksa, khoroknwi, khoroktham. Ek, dui, tin. So, manlakha bo, mankha, mankha, mankha. Mankha muya, chadrop, chadrop. Kisa sa, sapol mapol khe mangso bai chadrop. Nai tong ta, nai tong di. कौन है ये लोग? कहां से आते हैं ये? Phaigra ta. Busu. Busu kha. Yang tai kaisa. Bai khe phainai do. Bai khe phainai do ang tabuk. Busu rok. Yak bai phaimaliya, yakung bai se ma kaphla sio. Agwi ma kaisa o thajak hala. Tu tong rok. Nari nari ko. Mankha muya. Tangkha sanai bwtwi bwtwi. Pura bantari motom khe machakhe. Ang ma machano machaya. Ang ma machano machaya. Ang ma machano machaya. Khairokma sincha. Thasngkha he da, guys, comment khaisa bai ji, sabsa muya thokjak muya bwtwi. Banta oroi motom khe pura thas khe. Ba, berbo holom khe he da. Chai sinai cha bwtwi. Norok khe ma chaya tong ta nai simi, video nai simi. Khe tongo sidi. Video nai simi. Khe tongo sidi. Video nai simi. Khe tongo sidi. कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। साला तुमको पागल कुत्ते का गाड़ी उठा के ले जाएगा, बता रहे हैं हम। Muiya hai thas khe bachai tongkha laswk. Ko yang tei kaisa, yango tei kaisa. Ko phaijak ko yango barasa kwlwk. Omo hwnkhe tei salsa tam pore. Obo yang kaisa kusu achaimani no chwng chawi mwkhwtwng paina nangya. O muiya no nugwi kwbangma hinwi ta uansuk do, mane kwbangma achai hwnwi. Kaisa kusu achai ta, hwnkhe kaisa siko omo hai kheno 9-10 ta, 11-12 ta omo hai khe eklogi achai kha hwnkhe omo kisa kwbang hai khe nukjago ta. Hwnkhe omo kaisa kusu achaimani kok ukulok nukna. Omo ta chikon chikon kho, kara sa sa kaya kho. Ba thambai mo tham. Hwnkhe omo kisa kisa achaimano no chwng buino phai chana nangya, chini wa bagani kina kina no phai chawi eko. Phai chana nangya drop. Khuk twi se phai tongo ta. Oma, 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 oma. Apa, apa. Thampui tongmo, thampui sari bai aswk thampui bangkha. Hai si bereng phai de si ble. Bai le mang thampui chak. Oh no! Actually, mo muiya ang simi chaya do. Thampui. Ma bo. Thwi nang maikha, je sak thwi kom. Ma ang simi chaglak do, guys. Muiya bai no rohornai, bai phai tak sarigo, bai no rohornai. Khe chwngbo order chasinai. Aita, ainai phainai. Phew, guys, mohograna dogo khagrana tak. Ensuka. Haibo muiya chakhe lengma hamthanai, lengma pogwi thanai. Hedana.